na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. pamibi laban sa COVID-19, Diyos na samuyang Ama, minadulo kami sa imo daran samuyang pangangaipo, tanganing hagado na ilikay kami sa COVID-19, na nagpupurisaw sa muya asin nagbawi nin mga buhay. Namimibi kami na sa imong Panginotan, ang mga tawong pinaglalaoman na maghanap nin bulong, asin mapundo kan pagulakit kaining helang, ang tabayi ang mga ekspertong mediko, na maglingkod sa mga nagehelang, na may matibay na kaaraman siring man pagkaherak. Ipinapamibi niya mo ang gabos na mga nagsasakit na marahay man tulos, surugaan mga nagaataman sa inda, taulinin kapahingaluan ang gabos na nagadan, asin rangahaan mga nagmumundo. Warasan sa muyan grasya sa panahon na ininin kadipisilan, na maghingawa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa tugang na nasa kahorasaan. Nagngangayo-ngayo kami sa imo, natapuso na ang pagkalat kaining virus, asin ilikay kami sa mga pagkatakot. Ini hinahagad niya mo, huli kay Kristong kagurangnan, sa imong aki nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sarong Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog o banal na ina nin Diyos, hare pagpabayayan sa muyang mga kahagadan asin mga pangangaipo, alagadanay na agawa kami sa gabos na kapahamakan, o mamurawayon asin banal na Birhen. Amen. Santa Maria, kaumayanin mga nagehelang, Ipamibi mo kami. San Rafael Arcangel, Ipamibi mo kami. San Roque, Ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, Ipamibi mo kami. gabos na angheles asin mga santos nin Diyos. Ipamibi nindo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ngunyan ang ikaduwang Domingo kan Adviento, isabay tapo sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat for passing the Civil Engineering exam of Rachel Halcon, dulot kan Halcon family. Pasasalamat man dulot kan Gutierrez family, Jens Construction. Pasasalamat for passing the board exam for nursing, dulot kan Quinto family. For passing the board exam for nursing of Angela, dulot kan Quinto family. Pasasalamat for passing of NLE board exam, dulot ni May Ann Banyadera. Pasasalamat man dulot kan Logroño Batalier family, Mark Daryl Marhalino, Benjo Obligacion, and Obligacion family. Pasasalamat for passing the November 22 nurse licensure exam, dulot ni Ara Joy Mendoza. Pasasalamat man dulot ni Ronald Mortega. Pasasalamat for Our Lady of Rosary, Our Lady of the Poor, Our Lady of Mercedes, Santo Niño, dulot ni Ronald A. Mortega. Pasasalamat for passing the PNLE exam, dulot ni Ella Jessica Alegre. Pasasalamat man dulot ni Cherry. Para sa espesyal na kahagadan for guidance for the board exam of Christian Belista, dulot ni Mary Joy Camacho.
Sa espesyal na kahagadan man, dulot kan sarong anonymous. Sa kapahingaluan kan mga kalag, sa kalag ni Herculano Principe, dulot kan SunWest Construction and Development Corporation, para sa kalag ni Maria Dona and Libita, dulot kan Balisa family, sa kalag ni Geraldine, dulot ni Laila Molar, sa kalag ni Filipina and sa gabos na kalag, dulot kan Betito family, sa gabos na kalag, dulot ni Ronald Mortega. Banwaan ng Diyos, matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Sa iya siya ang Emmanuel, Diyos uyas ako. Alin in langit manato, o mga banwaan, buksan ang mga pintuan, mag-awit sa buksan ang mga pintuan, mag-awit sa kaugmahan. Sa ngaran kanama kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Kristong kagurangnan, ang pagkamuot kan Diyos, ang pakisumaro kan Espiritu Santo mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Diyos marahay na hapon sa indugabos mga tugang. Diyos marahin hapon man po, Padre. Yauna po kita sa ikaduwang Domingo kan Adbiento. Magpasalamat po kita sa pagtiripon ta pong ini sa laog kan Santa Misa. Hagadon taan kapatawaran sa satuyang mga pagkakasala, tangani na magi kitang maninigo sa pagdolot kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamigdi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamahan, pakapatawada an sa tong kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. O Diyos na makakamhanasin maheherakon, ang mga naghihidali sa pagsabat sa imong aki, day lugod maulang kan ano man ang mga kinabano nagibo. Alagad ang pakasabot kan langit noon na kadunongan, maghimo sa mo na maging katuod niya. Siya na kaibamong namubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon.
Enot na babasahon. Ang maluwas na sarungsupang sa pungo ni Hesi, susog sa propesiya ni Propeta Isaías, iyo ang magahadi na pano nin Espiritu nin kagurangnan, asin magdadara sa iyang banwaan nin katanosan, asin katoninongan. Si Hesi, ang ama ni David, hade ni Israel, asin si Jesus gikan sa kapag-arakian ni David. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Sarungsupang maluwas sa pamilya ni Hesi. Sarungsanga matubo halos sa iyang mga gamot. Maerok sa iya ang espiritu ng kagurangnan, ang espiritu ng kadunongan asin pagkasabot. Espiritu ng kahatolan asin kusog. Espiritu ng pagkasabot asin pagkatakot sa kagurangnan. Ang pagkatakot sa kagurangnan, iyon sa iyang kagaya-gayahan. Dahil siya maghuhukom, huli sa mga nahiling sana o sa mga nadadangog sana sa iyang paghato sa mga daing sukat. Ang sa iyang pataramon, pamako sa mga tawang daing puso. Ang sa iyang kaimbudan, ang pamugkos na sa iyang ginagamit. Dangal ang lobo, may star, kaiban kordero. Ang tigre makikidurog sa kanding. Ang ugbo na baka asin ang leon, magibahan sa pagsabsab. Ang baka asin ang leon, magiging magkatuod. Sa kaibahan ng sarong aki, ng mga ngataman sa inda. Siring sa toro, ang leon masabsab ng dagami. Ang boy makawat sa lumib kanhalas. Ang kamot ng sadit na aki, ibubugtak sa pinagsarokan kanhalas na rimuranon. Bayanin karatan o pangratak, nagigibuon sa sakuyang banal na bukid. Hulitaan mga banwaan, mapapano ng pagkamidbid sa kagurangnan. Siring sa dagat na pano ng tubig. Sa aldaw na iyan, ang gamot ni Hesi matindog bilang tanda sa katawuhan. Hanapon kan mga banwaan, hulitan sa iyang ineerokan magiging mamuraway. Tataraman kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa iyang panahon, mamumurak ang katanosan asin kapanoan, yung katuninongan sa God paman. Sa iyang panahon, mamumurak ang katanosan asin kapanoan, nin katuninongan sa God paman. O Diyos, itaw mo sa hade ang kahatolan, asin sa aki kan hade ang katanosan. Matano siyang magahade sa banwaan, ang nagtitiyos sa iyang maheherakan. Sa iyang panahon, mamumurak ang katanosan asin kapanoan, nin katuninongan sa God paman. Sa iyang panahon, mamumurak ang katanosan, magdadanay sa God paman ang katuninongan. Siya magahade puon sa daga, sagkod sa dagat, puon sa salog, sagkod sa mga poro kandaga. Sa iyang panahon, mamumurak ang katanosan asin kapanoan, nin katuninongan sa God paman. Ililigtas niya ang mga dukha na nag-aagrangay, asin ang mga nagtitios na dainang nakikidumamay. Sa iyang mahihirakan ang mga mapakumbaba asin dukha. Ang buhay ng mga dukha sa iyang ililigtas. Sa iyang kapanoan, mamumurak ang katanosan asin kapanoan, nin katuninongan sa God paman. Ang sa iyang ngaran magdadanay sa God paman. Ang kabantugan niya mapadago siring sa aldaw. Huli sa iya ang katawuhan maako ng bendisyon. Aapo din siyang palada ng gabos na banwaan. Sa iyang panahon, mamumurak ang katanosan asin kapanoan, nin katuninongan sa God paman. Ikaduwang babasahon. Kan sa Jesus binunyagan ni Juan sa salog kan Jordan, naghilig sa iya ng Espiritu Santo, na otob ang propesiya ni Isaías, na na Espiritu nin kagurangnan mauntok kay Jesucristo. Mauntok kay Kristo Jesus.
Itinutukdo sa to ni San Pablo na si Kristo ang kapanoan kan pagiging dayupot nin kagurangnan. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, sa katunayan, ang kabos na sinurat kayto, isinurat sa pagtukdo sa to. Tanganing huli sa pagkamatinios asin karangahan, may tinao kon mga kasuratan. Magkaigwa kita ng paglaom. Iwaras sa indo ng Diyos na matinios, asin pararanga ang biyaya na magkasararoan sa indong buot, susog sa kabutan ni Jesucristo, tanganing burunyog sa isip asin tingog. Umawa nindo ang Diyos asin Ama ni Jesucristo na sa tong kagurangnan. Kaya, mag-inako akoan kamo, siring na kamo inako ni Kristo, tanganing umawon ang Diyos. Buot kong sabihon na si Kristo naglingkod sa mga Hudeo, tanganing ikapahayag na ang Diyos mayumbod sa pag-utob kan mga panuga, naginibo sa mga patriarka. Asin man, tangaring umawan kan mga pagano, ang Diyos, huli kan sayang pagkaherak. Siring sa nasasabi sa kasuratan, sa tahaw ng mga pagano, umawon ta ka as sinaawiton ko ang sa imong ngaran. Tataraman kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Kay itong mga aldaw, nagpahiling si Juan Bautista, duman sa lantad kan Judea, asin nagpurahaw, magbagong buhay kamo, huli tauya na ang kahadean kan Diyos. Sa iya ipinapanungod ni Propeta Isaías ang sinabi niya sa rungtingog nagkukurahaw sa lantad. Andaman nindo ang dalan para sa kagurangnan, tanosan nindo ang sa iyang aagihan. Ang gubing ni Juan balukag nin kamelyo, may hagkos na anit sa habayan, ang kinakakanduron asintang guli. May taga Jerusalem, mga taga Judea, asin mga hali sa palibot kan Jordan, nagdurolok sa iya, nagtuga kan sa indang mga kasalan, asin binunyagan niya sa salog kan Jordan. Kan mahiling ang dakol na mga Pariseyo, asin Saduseyo, na nagdulok tanganing bunyagan. Nagsabi siya sa inla, mga halas na rimuranon. Sisay ang nagtukdo sa inyo na magdulag sa padusa. Ipailing nindo na sa huna-huna na ama nindo si Abraham. Huli ta sinasabi ko sa indo na sa mga gapong ini, ang Diyos makakagibo nin mga aki ni Abraham. Ang patok yao na sa puon kan mga kahoy, lambang kahoy, na day nagtatao nin marahay na bunga, papaludon asin isusog ba sa kalayo. Ako nagbubunyag sa indo sa tubig, nganing magsulsul kamo, alagad ang masunod sako, urog na makusog sako, asinday ako maninigo na maghubad kan sa iyang sandalyas. Ini ang mabunyag sa indo sa espiritu, asinday ako maninigo
Ini ang mabunyag sa Espiritu Santo asin sa kalayo. Huli tadara sa saiyang kamot ang himalidan, tanganing linigan ang ginikanan, asin tiponon ang trigo sa tambubong, alagad ang ata, susuloon sa kalayong daing katapusan. Ang maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon po, giraray sa Lambang Saro sa Saindo. Sa ikadua pong ining Domingo kan Adbiento, nadangugda po sa Gospel reading ang pangapuda ni Juan Bautista. Sabi ni Juan Bautista sa Ebanghelyo, magbagong buhay kamo, uli tauya na ang kahadean kan Diyos. Narurumduman ko man po, itong pigtataram sa kuya kan sa kong lola, kan ako sa daypa. Basta ka ito madali na ang Pasko, mataram na sa lola ko. Eric, mapasko na, maamot na si Kristo, magpurmal ka na. Iyo ka ito ko para taram sa kukan lola ko. Pag narurumduman ko ngunyan, napapaisip ako, siguro niya ako, kanaki ako, bako ako purmalon. Kaya iyo pimibig ko para taram sa kukan lola ko. Pag mapasko na, madatong na si Kristo, magpurmal ka na. Pero aram po nindo, to be very honest about it, nakakamiss ang arog ka ini kahararom na pagsabot kan Pasko. Ang selebrasyon kan Adbiento, kaya ito nasasabutan na maray kan mga Katoliko na ini panahon kan paghalat sa pagdatong kan Pasko. Iyong ani bagay niyan sinabi ni Juan Bautista, magpreparar kamo taharani na ang kahadean. Asin sabi ni Lola, magpurmal ka na Eric, maabot na si Kristo. Ang dakulang hapot po sa sato, sa nagdadangadang na Christmas or every time we celebrate Christmas, sisay ang pigahalata. Si Kristo pa daw talaga ang pig-aalat niya to. Sarong gayon ining sarong bagay na ganinaling wana kan kinakban na ang pigahalat sa selebrasyon na ini si Kristo. Sabi baka po nindo, you better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Dakunon ang mga tao sa panahon tangon yan, na bako na si Kristo ang pigahalat si Santa Claus. Asin sa buhay ta sa modernong panahon, dakul na ang pangaran ni Santa Claus, bako na sa ng Santa Claus. Para sa iba, ang pangalan ni Santa Claus, 14th month pay. Para sa iba, ang pangalan kaini, Christmas bonus. O sa iba, Christmas benefits. O baan sa iba, ayuda. Ano man ang ngaran ang itaunin do ki Santa Claus? Ang makulog na realidad, dakulon ng mga Katoliko Kristiyano nakalingaw na kan tunay na kahulugan kan Christmas. There is no doubt that sentimentalism and commercialism have eaten away the real message of Christmas. Ang mga tao nagiging sentimental, basta harani na ang Pasko. Ang mga tao nagkakasiribot, nabubutong kang business aspect or commercial aspect kan celebration na ini. Gani baga, Christmas season is a shopping season. Kaya dapat pag mag-abot ang Christmas, dapat may kwarta ka, tanganing makashopping ka. Takon, day ka makashopping, kulang ang pagmati kan Pasko. Hiliga po nindo ang mga tao, people don't pay much attention to the church all year long.
but then suddenly they wallow in sentimental piety when Christmas comes along. Dakulo ng mga Katoliko, anday nga ni nagsisirimba. Pero hilingan nindo basta minaabot ang Christmas, nagpapakarumdo magsirimba. Minsan dipisil baka po magbatang atab, nagmamaratang atab, magsimba sana ang pag-aginaldo. Sa enot na paghiling, gani magayon, wow! So mga day nagsisirimba, nakakarumdo magsimba. Pero pag inisip ta, bako ini magayon. Ninulit ta marirealize nindo, dakulon ang mga Katoliko, na seasonal sa napalan ang pagtubon. Seasonal sa na ang pagpasalamat, asin ang pagrukyaw sa Diyos. Seasonal sa na ang pagsamba, asin ang paglaong sa simbahan, na dapat magapu iyan, na susustain ta. Kaya bako magayon, na may mga tao na nakakarumdum sa na magsimba, basta maabot ang Pasko. After Christmas, lingaw na naman sa pagsimba. Danguga po nindo ang mga Christmas songs kunyan. Marirealize nindo na daiman talaga kikoneksyon sa tunay na kahulugan kan Christmas. Mga favorite songs ta pag nag-aabot ang Christmas. Di ba po nagiging national anthem ang gamos na kanta ni Jose Marichan, Perfect Christmas. Pasko na sinta ko, ang Disyembre ko ay malungkot. Give love on Christmas Day. I'll be home for Christmas. I saw Mommy kissing Santa Claus. Kung mahihiling nindo, kung riripasuhon nindo, ang mga Christmas songs, ararayoon ang kahulugan sa tunay na esensya kan Christmas. Namumutan ko mga tugang, and mas makamundo, that there are so many people who measure Christmas by shopping days. They spend more time wrapping gifts. They spend more time ordering gifts from Lazada and Shopee than spending time in the church. Nagkakasiributon ka mo sa pagparabarakal kirigalo, nagagamiton sa exchange gift. Nagkakaparagalon kita kan mga Christmas parties. Takulon ang mga tao, ang mga Kristiyano, na dahil pangani pitsa 25, mga mamundo na tadain ng kwarta. Dahil pa nag-aabot ang pitsa 25, paragalo na tadakulo ng Christmas party ang inaragihan, ang iba naghirilang na naman, ninulikan kaparagalan, dahil nga ni nakarumdum na maglaw sa simbahan. Namumutan ko mga tugang, sa ikadua pong ining Domingo kanadbiento, magayunon ining pagirumdum sa sato ni Juan Bautista. Sabi niya, magbagong buhay ka mo, ulita, haranina, an kahadean kan Diyos. The season of Advent is a challenge for repentance. Iyo po ini ang nadakulao na imbitasyon kan Adbiento na kita da po mag-agi sa proseso kan inaapod na repentance o pagbabakli. Alagad kitang mga tao kadakol sa satoan ay nakakasabot kan tunay na kahulugan kan tataramo na ini. May mga tao naguhona na ang repentance, ang kahulugan, itong guilt feeling na namamati ta basta may ginibok kitang sala. Pag iniwan mo sa ago mo, nagigilty ka. Pag may ginibok ang sala, nagigilty ka. Pag una ka niba, iyo yan ang repentance. Bako po, pwede siyang maging kapinunan, kan tunay na repentance. That could be a preliminary to repentance, pero bako yan ang kahulugan kan repentance. May mga tao naguhuna na pag nag-I'm sorry, iyo yan ang repentance. Pag may ginibo ka bagang sala, nag-apologize ka sa naginibuhan mo kisala, nag-I'm sorry ka, pag una ta, iyo yan ang repentance, pero bako po. Ani ba naguhuna na ang repentance, itong pagpromesa ta, na daina kita mautro giraray, kan ginibong kasalan,
Pero ang pagpromesa, bako din siya repentance. Parte kan prosesong ini, pero bako talaga siya ang tunay na repentance. Ano mga tugang ang kahulugan ka ini? Matatabangan kita ni Saint Alphonsus Liguori. Hindi po si Saint Alfonso, siyo po ni Anne ang nagmukna kan Redemptorist congregation. Sabi ni Saint Alphonsus, ang tunay na apong repentance, igwang tulong, importantiho na elemento. First, sabi niya, repentance means we are sorry because we have sinned against God. You are sorry not because you got caught. You are sorry not because you are going to be punished, but you are sorry because you have committed something wrong against God. God who loves you so much. God who loves us so much more than we realize. And we have played a dirty trick on Him every time we commit sin. So we have been unfaithful lovers in return. Kung ang pigigibuhan mong kasalan, sarong tawong pigigibuhan ka mang kikasalan, medyo understandable kidiit yan. Pero kung ang pigigibot ang kasalan, tumang sa Diyos na namumuot sa sato, na daing atraso sa sato, Diyos na labi-labi ang karahayan, daing ibang ginigibo kundi ang pagtabang sato, daing ibang ginigibo kundi ang pagtao nin buhay sa sato. Pero iyo pa ang ginigibuhan ta nin pagkakasala. Sabi ni Saint Alphonsus, iyo yan dapat ang nare-realize ta. Dapat nagbabasol kita, ninulita ang Diyos, mamumuton. Ang Diyos marahayon sa sato, asin ang labang kasalan na pigigibuta, nagiging tumang sa iya. Ani kadua mga tugang, sabi ni Saint Alphonsus, spiritual repentance means honest acceptance of our sinfulness. Ang pag-ako tadaa po kan sa tuya mga pagiging mga parakasala, iyo daa po yan ang ikaduwang elemento kan tunay na pagbabakli. Sagkuda ita kaya naaako ang sa to mga pagkukulang, dainong ka kita na makakapagbakli. Sabi nga ni baga, only in truth that repentance can begin. Asin sabi baga po sa book of Proverbs, anyone who conceals his sin does not prosper, but anyone who confesses and renounces them finds mercy. Proverbs chapter 28 verse 13. Mga tugang, dapat makaukod kita mag-ako kan sa itong mga pagkakasala. Inulita ang tunay na pagbabago, minapuon sa pag-aako. Ang ikatulo, sabi ni Saint Alphonsus, repentance means a turning from and a turning to. You turn away from sin and you turn to God. You turn away from the world and the self and you turn to the Lord. You turn away from the empty promises of the world and you turn to the eternal promise of Jesus. Mga tugang, kulang ang satong effort kung talagang di kita maghinguwa na magbago, na magbirik kan satong buhay, ang pagtalikod sa kasalan, asin ang pagiging bukas ta para sa kagurangnan. Talikudan tada po ang kinaban. Ninulitan kinaban, igwaki mga palsong promesa para sa sato, na paulit-ulit nalalansi kita. Paguna ta kaya, ang kapanoan kan kaugmahan, makukuata pirmi sa kinaban, pero daiman talaga palan. Nadadaya kita. Ha? Sabi nga ni baga kansarong poet, manunugod digi sa empty promises of the world. Sabi niya, empty promises of the world are like soap bubbles in the air.
It glitters in the sun for a while, and then it bursts and disappear. Ito baga mga subukan na sabon, magayon ng pagirilingon, nagkikirintab. Pero dahil naghahaloy, madali na mawara. Arong da po kayan ang kayamanan kan kinaban. Kaya baga sabi ni San Agustin, what is money without love? What is physical beauty and physical pleasure without peace? Our hearts are made for God, and they will always be restless until they rest in Him. Namumutang ko mga tugang, magayunon sa ikaduwang Domingo kan Adviento na ipinapagirumdum giraray sa sato, na sa irarom kaining mga material na bagay or externalities kan selebrasyon kan Pasko, makuluron baka po ang selebrasyon na ini. Dapat madiskubrita da po ang tunay na diwa kaini. Ang pagbabago, ang pagiging bukas sa grasya kan Diyos. Iyo da po ini dapat ang ginigibuta. Namumutang ko mga tugang, sabi po ni Thomas Merton, may duwa ugaring nakaulangan daa, kaya ang mga tao day nagiging banal, day nagiging bukas sa Diyos. Ang duwang kaulangan, sabi niya, ang enot, takot. Ang ikaduwa, kahugakan. Ang mga tao daa day nagiging banal, ninulitan ugan takot. Takot sa responsibilidad, kaya day nagiging banal. Takot na masala, takot na maging mahigos, takot na magbago, kaya day nagiging banal. May mga tao naman daapo na hugakon, ka-comfort-oriented. Minsan aram niyang sala ang bigigibo niya, kundi habo niya mag-effort na magbago. Masarap ang bawal, sabi nga ni Nindo. Lugad baga po kaya ang paglakaw sa dalanin katanosan, nagdidemand sa sato na magsakripisyo kita, na magpasan kan krus, arual daw, na madipisilan kita, ang pagbabago baga po dipisil, asin makulog minsan. May mga tawong hugakon kaya day nagiging banal. Mga tugang, sa nagdadangadang na selebrasyon kan Pasko, iyo yan ang agyat sa sato. Daugunta ang mga takot, asin ang kahugakan na ini. Lugod maging bukas kita sa pagdatong kan Diyos. Bako sa pagdatong kang anong manabagay sa kinaban. Kundi maging bukas kita sa bendisyon kan Diyos na iyo ang magtatao nin kapanoan sa sato. Sa ngaran ka nama, kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya, kagurangnan pa. Ipinangidam huli ka na Espiritu Santo, na mondag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, hale sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa pagukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa porpokinabang ni mga santos, sa pagpatawad ni mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mga tugang unyan na ikaduwang Domingo kan Adviento, andamuntaan sa tuyang isip asin puso para sa pagdatong ni Kristo. Hagadunta ang mga kaipuhan kan simbahan asin banwaan. Ang simbag kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. Kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. Ang Santo Papa, mga obispo asin ang gabos na klero, tanganing sa indang ikapamidbid si Kristo na aki kan Diyos na nanitawo, mamibi kita. Kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. Ang mga namamayon in banwaan, tanganing sa indang pangatamanon an sa indang nasasakupan, susog sa katanosan nin Diyos, mamibi kita.
Kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. An mga nagehelang, nagtitios, inaapi, tanganing si Kristo maging tunay na kaligtasan para sa sainda, mamibi kita. Kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. Kita gabos na oya digdi, tanganing maandaman sa tuyang puso asin isip sa pagdatong ni Kristo, mamibi kita. Kagurangnan ikan sa muyang paglaom, mantang kami naghahalat sa saimong pagdatong, pakusuga kami sa gibong karahayan. Likayan kami sa karatan, asin mapasamuya ang kaugmahan, kan sa imong pagdatong, huli ki Kristong kagurangnan. Amen. Kagurangan, magulot kita, nalilig na puso at tanging pagkamot sa Diyos na sa atong pagtubos. Manatong na si Kristo sa tuyang ade, andamunan yaduan sa iyang dalan, anbilog na banwaan, tapos magupyan. Uyanan kaligtasan, sa kagurangan, magdulot kita, maninig na puso at tanging pagkamot sa Diyos na sa atong kagtubos. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansakoan sa indong atang, akuon man kan Diyos na makakamahan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami papagkanigo sa saimo an mga pamibi asin atang kan samong kapakumbabaan. Asin kung saen mayong maniniguan anuman na tabang kan gibong marahay, an tabayanan mo man kami kan tabang kan sa imong kapatawadan. Huli ki Kristo na samong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamahanasin dahil kasagkoran, ulit ki Kristong kagurangnan. Ihinarubay siya sa hula kan gabos na propeta, dinara sa tulakan inang birhen sa day masabing pagkamuot, ipinahayag ni Juan an sa iyang pag-abot, itinugdo kan siya yauna. Ipinapasabong niya sa mo na maugmang mag-andam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag, tanganing maabtan kaming nagpupuka sa pamibi asin nag-uugma sa iyang kaumawan. Kaya kaiba kan mga angheles asin kan gabos na mga santo sa langit, nagaawit kami sa imo kan himno kan sa imong kamurawayan. Banal, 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 Ang kagurangan, Diyos din mga upo,
Kagurangnan ni kadanggad an banal, murabod din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iya mga disipulos, na ansabi, mag-ako kamugabos, magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siringman pakapamanggi, pagkuan niya maning kalis, yararay pagpasalamat sa imo, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, mag-inom ka ini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asindanay natipan, napapabuloson para sa indo, para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagalan mo kagurangan, ipinapamaritan niya mo. Ang pagkabuhay mo liwan, ipinapahayag sa punay kamatagan. Kaya kami na nagrorumdum kan sa iyang pagkagadahan, pagkabuhay, liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na mga padi. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, ang samuyang mga tugang na nagturong sa paglaom kan kaligtasan, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong dalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sa kaiba niya, asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Diyos na makakamhan, ang gabos na kaumawan asin kamurawayan, sa kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuon kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magpamibi. Manyaman sa langit, pabanalon ang ngaran mo. Magdadungan, kahanin
Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing sa tabang kan sa imong pagkaherap. Makalikay kami sa kasalan, mantang kami nagahalat kan pagdatong ni Kristo sa muyang para tubos. Purito sa imuan kahadean, asinan kapangyarihan, sirikmanan kamurawayan, sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan ka na nagsabi sa mo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kita nin katuninongan. Cordero kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan, kan kinaban, kararaki kami, kararaki kami. Cordero kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan, kan kinaban, kararaki kami, kararaki kami. Cordero kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan, kan kinaban, pawid kami, din katuninongan. Uyaan kordero kan Diyos. Uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako kung maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. At amanon malugod kita kan hawak asin kan dugo ni Kristo sagkod sa buhay na daing kasagkora. Amen. Pamili para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod day ako makalingaw, banal kong paraligtas,
na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Matukaw po para sa announcement. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa seminaryo. Anatipon niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nagabot sa 26,843 pesos and 35 centavos. Anambag niya to sa alas 3 na misa, nagabot sa 2,030 pesos and 25 centavos. Siring man ang second collection nagabot sa 9,497 pesos and 30 centavos para po ini sa tada Sunday as in mission appeal kan mga seminarista sa satuyang diocese. Sa Disyembre 5 sagkod 7, aldaw nin Lunes sagkod Miyerkules, magkakaigwa po kitriduong masas for the dead. Pakisurat na lang po ang mga pangaran kan mga kalag na buot niya tong girumdumon sa libro na yaon sa may parish office. Siring man sa Disyembre 7, aldaw nin Miyerkules, iniimbitaran po kamo na mag-atender nin Advent Recollection pagkatapos nin alas 5:30 sa pagkahapon na misa. Sa Disyembre 8, solemnidad kan Immaculada Concepcion. Ang mga schedule po nin mga Santa Misa, iyo po ang mga minasunod, 5:45 a.m., 6:45 a.m., 12 noon, 4 p.m., 5 p.m., asin 6 p.m. Mauot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging simana. Loriani M. Tan, 1,000 pesos. Carpio Family, 500 pesos. Anonymous, 1,500 pesos. Duwang Anonymous na tig 1,000 pesos. Anonymous, 900 pesos. Apat na Anonymous na tig 500 pesos. Asin duwang Anonymous na tig 400 pesos. Anonymous, 300 pesos. Anonymous, 200 pesos. Diyos mabalos. Matindog po. Kagurang nan, nagangayo-ngayo kami, nakikimaherak sa imo kaming nabasok, kan kakano na banal, tanganing sa paagi, kan pakisumaro, sa mga misteryong ini, tukdoan mo lugod kaming madunong, na magsiyasat kan mga bagay na kinabanon, asin maging dayupot sa mga bagay na langit nun,
puli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, disyonan kamo kan Diyos na makakamahan, Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay manlugod kita sa pagkamuot ki Kristo. Salamat sa Diyos.